Supreme Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife a Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321. Lachinayi ngati la lero kuyambira lachiwiri kufika lero lachinayi ngati nthawi yake yonse makhale anthu ndoteroyo gwere lukhala kumeneko fe kukhala kuno ndikumazukuta nkhani kuti kodi zayenda mwa mtundu otani pa Malawi pano kuti zonse zikuyenda mwa mtundu otani. Steve Banda amakhala mu studio muno kuzukuta nkhani zosiyanasiyana. Lero muli ndine Happy Kasinja Banda tisathe kagabudiwa. Steve ndakulandira mu studio muno. Idio Bambana. Chabwino. Kalakisa Mulino. Loweruka. Ni chipembedzo chimodzi chomwe chikugwira ntchito za chifundo kwambiri mdziko muno. Kaona kuthandiza kumadera osiyanasiyana kuphunzitsa mayi osiyanasiyana chipembedzo chimenechi. Kupereka zipangizo osiyanasiyana pamene kuchitika ma floods. Kaona ndithu akunyamula zinthu kukapereka. Kunyengemeza makhala kuchita ntchito za chifundo osiyanasiyana. Kumaso andizipatala zochipa kwambiri. Okay. Zathu chimene za chisilamu zipatala zawo zithandizadi m'makommunity zochipa kwambiri. Okay. Mitengo mwa kuchaja ndi service yomwe walandira zabwino kwambiri. Kumajiko madero osiyanasiyana zokuthandiza anthu osiyanasiyana. So ndi chipembedzo chimodzi chomwe chikuthandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Kukhalira naso bwino pakati pa Khristu ndi Asilamu. Yes. Tikuyamikire mayiko ena mtendere omwe uli kulibe. Kuno anthu timakhala Khristu Isilamu kumachisa. Khala buno bwino. Kupanda nkhondo. Tosamatha kupatirana buno bwino. Sure. Bila so chito buno bwino. Zimene zozozukena kuti zipitirire pakati pa Asilamu ndi Khristu. Timasangasa chipembedzo cha Isilamu ndi chimodzi. Chabwino. Kulibe mapepa Sunday. Kulibe fundraising. Ino mudavira kadi aburuka mwalira ndekadi yako akayone ngati suma peka cha 10 ya chibwezi ulingo ngole kuchisilamu zimezo kulibe. Nkani mnayamba bwino mfuna msokoneze kulibe mapeji makaki hivyo. Kulibe kujesa abusa kwenda wansembe. Kwani haya lero ajesa shehe kuchisilamu kulibe zoti mpakati okuti munthu sanaje pososeje koma muzo mpaka ngole soseje wa wansembe. Kapena mungule kodi mukunena ndani ene ndikuyamikira chipembedzo cha chabwino ndipo silingachoke mu Katolika chabwino ndipo ndanga chose mu Katolika chabwino koma ndikuyamikira chipembedzo cha Chisilamu kuti kulibe ma fundraising kulibe paper Sunday koma mizikira mamanga bandi ya Kristo feso titakabera nzeru kuti wasapanga paper Sunday koma kumanga mizikiti koma mizikiti mamangidwa zimakhala bwanji chigwe kumangidwa chino zifundo akugwira zipatala ndi zimenezi alibe mabasi koma mizikiti akumanga ya mabasi mukamba ndali kodi mabasi atendeka toika madani sindiuziwa kuti maita bwa muna matenga na sukulu kapena masanda makanyamula anthu kulibe kuvala molaula kuchipembedzo cha Chisilamu kulibe kuvala molaula kulibe sumukapeza atavala munthu achifupi kupita kunzikiti amavala mozipatsa ulemu ndi zinthu zoti tikuyenera kufunsa kunena kuti kodi anzathuwa akuchita bwanji chifukwa chani kulibe mayunivulu pakhaki ndi chifukwa chani tsikolowa m'manda simutonga kuti khadi lituluke kale lizaze ali ngongole malema khani ngongole anzathu tiyayamikire afumidia simuna yambe bwino phi ndithu tipite ku parliament koma kodi zamwenye uja basi Asizatenga. One week jipezekeni ripoti zase basi kulibe lazizira polisi nangotuza kuti
tifufuza tupasa report basi chete tizigwira choncho tikulikira report Yes. lokuti kodi mwenye uja anamedwa bwanji anamuba ndani anali kuti atopa mafuna chani galimoto anaenda bwanji Yes. kupita kwawo timusana pite ku polisi ndi chani Yes. galimoto jenali ya ndani ndi mafuso omwana akatengaso galimoto anakabwereka galimotoyo ndani ndichomwe tikudikira polisi tifuna mayankho azimenezo Yeah. Ndithu. tipite ku parliament aspika nyumba ya malamulo Steve alengeza bungwe kapena kuti kamkumano kamene kayendese kafukufuku wa ndege ya kuchikangawa imene na pa anthu ochuluka kuphatikizaponso wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima. monga mukudziwa nchoka pa 10 June I think 2023 tinaluza wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena omwe ankaperekeza ulendo opita ku Nkhatabwe kumaliro malipoti adatuluka koma tusanakhutitsidwe sure atalowa president Professor Papita Mutharika danena kuti mphamvu imene apereka kwa nduna za chilungamo kuti aone kuti ayiwerenge report imene ndipo apereke ma recommendations analemba report lawo anapereka kwa president ndipo president ananena kuti mphamvu ya committee imene anayisiya ku nyumba mphamvu zoti tifufuzeso Yes. koma sakusankha ndiwowo commission of inquiry imene koma anokafuku amene achileka kudzera ku nyumba ya malamulo pofuna kuti zikhale zokuti muli kupotenga ku nyumba ya malamulo kumakhala zipani zosiyana oyima pakhoti abweretsawo kuti chikhale chinthu choti chikamatuluka chikhale kunena kuti palibe amene tisachikayikirenso president adasankha amene akutani akufuna kafukufukuyo athandiza mayankho osiyanasiyana Sure. amene analipo omwe lipoti linalija linasiya magapu angapo komanso zimatha kuthandiza kuti mayina anthu ena amene mumapaka kati tiwachite clear mayina amene wowo mwina ndosalakwa komanso anthu ena masiti maganizirapo zinthuzo akhala kuti atani mwina tizidabwaso kuti izi ndizo kodi wanso speaker wa nyumba ya malamulo wanena kuti komiti imene ikhala ya anthu 30 chabwino anayi achoka ku chipani cholamula cha DPP atatu ku chipani cha Malawi Congress Party UDF People's Party amene wabweretsa membala mmodzi kwawo aphungu oyima pawokha apereka mayina atatu ndipo uzatsogoleri osungitsa mwambo amati ma chief whip kuti apereke mayina amenewa pakutha pa tsiku lero chabwino ndekuti amene ali chief whip ku chipani cha DPP apereka mayina 4 ku MCP mayina atatu ku UTM dzina limodzi ku UDF dzina limodzi Independent DPP dzina limodzi oyima pawokha asankha mayina atatu ndipo kafukufuku amene atenga masiku 90 apatsa masiku 90 3 good months tsiku lomata yambero kunena kuti kodi iwowa mpaka na kudzafika tsiku la kumapeto masiku 90 ndipo pa mwezi unali wonse ukatha azipereka report kuti zitayenda bwanji na mwezi uchachitika ndi chani ndiyeno tikhulupirira kuti kazikhaso zoti tizoona pa TV maiko anzathu kamapanga kafukufuku amene amayika pa TV koma ndi atiuza kuti koziyenda bwino kuti amamva komanso kuipa kwake komanso zimakhaso ndi kuipa kwake yes zimakhala kuipa kwake kokuti bwanji zimatha kukhala kuipa kwake kokuti because anthu timatha kukhala ndi maganizo onena kuti ifeyo anthu mwina tinapanga kale conclusion inake munthu inake ngati apereka information contrary tumene tikufuna kumvacho timatha kumantuwana kumanyoza zomwe zisaliza bwino ngati kafukufuku adakhale pa mbalambanda amalawi munthu amene mukuona kuti amuyitanitsa akukamba chomwe simukufuna kumva ingokhala ni pay yes chifukwa chokuti kafukufukuyo amamva mbali zonse ndi amapereka ma recommendations fa penaso anthu ena akhoza kumawa kuti ineyo chikakhala pa TV anthu amatha kulephera kutani kupita koma komiti imene imakhala mphamvu yomuyitanitsa munthu kuti atani abwere koma tingopempha kuti ngati munthu akukamba poti ndife anthu yes timatha kumva kufuna kuti timve kuti happy waba ndife tikhala kusangalala maganizo mothu mu zimenezo ngati zili clear ili basi kuyamba kuti tisaopyeze anthu tisanyoze komanso amene muli ndi information nthawi jamukati mukaopa boma linapitali apa boma la sintha panopa mupite mukapereke information munanena mbiriyayi munasirika imene muja mupite kuti kafilikire mukawauze anthu ikhale ndi nkhani zeni zijabu manena mmaviyeni zija
tikazimve apa komiti imeneyi mukanene kuti ziyathandize mkafukufuku akakuita nani kumeneko mupite chifukwa makambidwa zambiri zinalisomo muja zinali chonchi ende zinapatsa anthu mantha chonde umboni uja ukufunika mokupemphani nthawi ija munkaopa kuti ayi mina boma lija linapita pano pandi boma lina lokuti ngozi jasinachitika munthawi yawo pitani mukapereke umboni uja kuti zithandize komiti itiyo akakuita nani pitani kuti tidziwe choona chenicheni pamapeto pake kuti so akubanja nawo akhaleso kuti akhale ndi mtendere fota ndi mafunso osiyana-siyana dziko likhale ndi mayankho oyenerera komanso mizimu ya anthu aja kuti ikathe kusa mwamtendere kuti chilungamo chaoneka pa ngozi yomwe tinachita mpaka kuti amiyoyo yathu akakuita nani ngati simupita ndi kuti mulibe information umakhalanso mlanda umakhalanso mlanda ku kafukufuku amene ukuona kuti achitike madongosolo pano kafukufuku nasamakhala madongosolo chabwino amakhala dongosolo lake itakhulupirireni chidabwino kuti ayikupanga ni nyumba ya malamulo zomwe ndanena muja amene anenera speaker kuti kuchoka kuchipati chawo kuchipati chawo kuphatikizana ndipo posankha kuzipaniko asankhe anthu osati akasokoneza ndimafuna pamenepo asankhe bwinobwino amasankha kuchipati msasankhe dzina kuti lukasokoneza ayi koma dzina lonena kuti likathandiza kupanga kafukufuku komanso amene ali katswiri odzisankhaniza kafukufukuzi kwaso kuti ma MP onse akoza kupanga kafukufuku ayi samana bizanemo ena ake mnongo wina MP for chipani anthu amavotera chipani noti ndipo kamasankha pa chief whip usasankhire munthu onena kuti amene akasokoneza koma tikufuna chilungamo kuti dziko liyende nkhani naye tipite patsogolo akubanja akhale ndi mayankho foti alibe mayankho mafunso ndambirimbiri dzikonso tikhale kuti ndi umodzi upitirire dziko muno nkhani imeneyi tione kuti yayenda tithale nayo chisankho zapadera zimene zachitika mdziko munomo ndimafuna specifically tipite ku Rumpi Central kwayenda bwanji kumeneko ku Rumpi Central pa zisankho zimene zachitika kumene pa 17 Rumpi Central ndomwe linapemba kwambiri chifukwa ndi komwe kunali kulavulira na makala kwa ndafotokozera la juu ya bidani jihana second vice president mapamalamulo pasakino second vice president kapena ukakhala first vice president kapena president sokhala phungu kunachitika chisankho ma elections madera ngapo kwina MCP yawina kamodzi kwina DPP yapezaso kwina nayo UTM yawina kwina kumva ngati phungu malizatsi amene ndi unofficial results osatsimikizika atsimikiza kala ya meki kusiwa sayina DPP yawina kusiwa sayina osatsimikizika MCP yawina osatsimikizika kusiwa sayina UTM yawina kusiwa sayina independent yawina ko wodi ina hoja zaka libe mlandu ali ndi kansa osatsimikizika mara tsimikizo ndajani ndame koma ndipita ku Rumpi Central amene malingana ndi zotsatira zosatsimikizika amafuse tumbuka chipani cha UTM amene chipani chisankho china chijanagwa ndi eno kijana pambana ndi 6395 chabwino zotsatira zosatsimikizika zimene amalengeza zotsimikizika ndi ameki achiwiri anala DPP 5378 achinayi afodi 2000 afford 2461 chabwino antomboka 6395 DPP 5300 and DPP on ndana mene mwa dzina lawo longo chabwino afford 2461 ndona afford sindachite bwino antomboka amayimira chipani chanje kana jihana na wina ngati wa afford chabwino anthu amavotera munthu kapena kakhala kama ni jagale joma 113 oh 13 ndi Chingerezi 113 kumano kumene atuza amene akutsogola pa masankho zosatsimikizika ndi amafizo ntumbuka 6395 UTM ndekuti UTM yaphatikizapo waphungu awo pamenepo kuti background ino timakamba ndani ndi background mukaona nthawi jamene MP ochepa sakweje MP akokera alinawo
madero siyana ndekuti akwenda kuti achilimike exactly so ina UTM mene mudapezera mavuto anu achisankho chachidi mene phokoso limakhalira zogwesa ulesi kwa basi zogwesa ulesi so ndizoti muone kuti chipani ndi makamukozo Facebook simavuta ndofunika kuti mukamaona 2030 tingapange zotani kuposta mavoti 200 chakuti 1000 tinapeza kuti tikafikire mavoti 1 million ochuluka nkhani ndi background strategy yambe panopa ma structures amene munagwiritsa ntchito kuti muine ma MP anu mutapanga implement bwino yes mukhale basi mukhale basi ndi afraid aja kuti zidachitika pani mukhale ma structures zotakhala kuvotere ndenge somwe aja mupite nawo kumwaji mukapeza simu kumeneko mukachita implement zimene zonso komanso mbakamba kuti maudindo mtsikhatho uchikonda chipani osafuna kuchijira chipani famina ajenda makuthandiza ndi fandale ndi background sure usakhala pa Facebook simmasamba mchezo phokoso uchoncho pita ndi background mwagire ntchito ina kama MP kunikhane bwino kama MP uchuluka ulendo kuno komano achilimike kukazikisa ma structures osiyana kuti azithapikisa nimene lili DPP azithapikisa nimene MCP ma structures apo yosa kwena saikeso ma structures apo kuti ndodani ndipo democracy yathu ikupita kutsogolo choncho pachisankho cha 2030 chisakhala cha open kwambiri chisankho cha 2030 chisakhala cha open kwambiri talokosola Steve open in what sense chisakhala cha open kwambiri chabwino chifukwa kona mena kuvota ndopira zaka zingati 18 years ndio at least somewhere there maka campaign bana ziyangana focus fundo zake kwambiri kwa amene wawa akangana and what zateka tena zakona kwa zaka 18 yes ma calculations yes ndekuti chama 2009 chama 2008 chama 2007 aname ndofuna kuti ayangani aone okutsukutsa giant yes mwina mopenekera chinene kuti mwina ajabwera chipani cha usikiza sana chibwerekeza mopenekera mwina apita mthanika tema yo ndio maliza automatic tekezo kuti chisankho chopanda ajabwera chopanda amuthalika kuti chisakhaja open mvesese alright chisakhaja yoti yiji ndiyoti akwenera kuambira tukika master ndikuona panopa kuti ana kusapota kuti ndiyati ndine nawo ine kuti atiwo papa tsifundo zota kuti ndakonde mazaka 5 papa andikonda khazikike adzakalembetse azakhale mtima kuti sindingalembetse Gen Z amenewa ndifuna kuchita target mazikani maisoba nene apo ndiwa uzilani maisoba Steve gwede ndiye program imikuonera kanthawi kameneka tikhale tika break ikhwepa ng'ono tikabweranso nkhani nzosayamba khalani pomwepo. Supreme Machinery and General Dealers kupwekesa ulimi komanso value addition pa mtengo wozizira. Kasulo yedzekani yakwana nthawi yogwiritsa ntchito zida zamakono. Ife ya Supreme Machinery and General Dealers timapezeka ndi katundu osiyanasiyana monga ma maize sheller, ma groundnut sheller, ma thresher opundira mpunga ndi soya, ma rice mill, ma solar water pump a 3 inches ndi ma solar panel a 400 watts, ma handheld power tiller tilinso ndi zina monga ma peanut butter making machine, ma chaff cutter, ma grain crusher opangira ufa ndi chakudya cha nkhuku ndi zina zambiri. Shop yathu ikupezeka ku area 43 sector 3 pafupi ndi area 43 sana moyang'anizana ndi Thokozani Catholic Private School. Phone 0984 519 062 0883 431 321. gwede kubweranso chigawo china cha program imeneyi kupitirira ndi nkhani zosiyanasiyana zokutidwa bwino pano pa Mibabwa Television. Creativity that does. Steve takulandiranso Amaris Hotel hot cake ena kuitsana kuti kodizo kuti banje ena mena adaja ndramazo yes drama sizina jede adaja ndramawo adala boyfriend tukumawa ana blessa azumawa ndamba sizina jede kani mwe mafuna kuti ukambe Steve totenda kuti kodi RBM Reserve Bank of Malawi itafika ku park bungo limene lili ankambirana zotani kumeneko. Okay, so sina vile ngati Reserve Bank of Malawi amali registrar wa timati zitawa ukumbukira registrar makano amapita ngati registrar wa timati ukumbukira ukakumbukira utoza amene wawa atapita kumeneko ko
ana fotokoza bwino kwambiri chabwino koma nkhani imene tinagwira ndiyo kuti pakadakali panopa Reserve Bank of Malawi na registrar amene yuyu ndi bungwe ja Financial Intelligence Authority akwanitsa kutenga ndalama zokwana 72 billion Malawi kwacha chabwino zomwe zinaperekedwa kale pa 90 billion kuti panaperekedwa ndalama zina kumenewe out of 120 billion panaperekedwa 90 billion yomwe zoti inaperekedwa bwanji changu chimenecho bwanji mano iwowa akwanitsa 72 billion kuipanga likafa komanso kuyimisa ma account onse amene amakhuzidwa ndi ma transaction a 90 billion imeneyi chabwino good work ndipo daula masanano anti-corruption bureau kunena kuti awuzanso a Financial Intelligence Authority kunena kuti imitse payment iliyonse kuti apanga order acting principal officer wa pension service public service pension trust fund imeneyi kuti asaperekenso payment iliyonse pakadali pano chabwino kufana kasi plus ndi 38 billion yes 38 billion imene isalipidire isalipita bwino yes atapereka 90 kunasala 38 billion pa 90 pa ndio unena kuti achitapo recover 72 billion Malawi kwacha chabwino ndipo ICB auza kuti amene wasaperekenso ndalama iliyonse mpaka na kafufu wao ateka ma account onse adakhuzidwa ndi nkhani yoti anana 90 billion imene kapanga ma transaction yonse ayimitsidwe kaye ndipo Reserve Bank amene wadi FIA akunena kuti akufufuza kuti aone kuti kabasa kenako kali kuti ka 72 kuti ifike ku 90 upalikena kake ndipo akufufuza kuti ma billion amene aenda banji chifukwa ngati nalowa 90 billion ndikumaka kugwira 72 billion ndikuti naje ababa mwina munagawana kapena munatanga zina zake ndizokuwa kufufuza panopa kuti asa zomwe ndimafuna kufufuza kuti 72 yacho kwa account imodzi 90 zambiri tatero werengesa 72 kufika pa 8 pali 8 for 8 to 90 pali 10 18 billion 18 billion ndio tikusaka 18 billion ngati maja sasa maso musijamuvutikira 18 billion imene ilipezeka tiveza kuti yes chifukwa funa kuthana mkatangale chabwino sitifuna kusekelera chabwino bungwe la ICAM omwe ndilakuluakulu amaona za kuchisana ndalama izi accounting ambiriwa amapanga ma transaction mina anali amene wawo member lawo ndipo yatutsakala atakunena kuti sisekelera alisamene sanakugwira ntchito yake bwino chabwino kufufuza ndithu ngati munapanga zina zake kusakhala bwino Malawi Congress of Trade Union nayonso yayankhula kwa nthawi yoyamba akunena kuti kuyimitsidwe china chilichonse chokhuza kugulira kwa hotemayi chiyimitsidwe chabwino komanso ma officials onse amene akugwira ntchito imene iyi mosatsata ndondomeko afufuzidwe yes afufuzidwe komanso ndalama zonse zibwezedwe chabwino tukamba ndalama zizatha kugwira ntchito mboma amene amadulidwa ndalama zawo za pensioni akadzapanga ritaya kuti itamaliza ntchito adzalandire kankha chete ena sakupatsidwa pano anapanga ritaya kalekale sakupatsidwa ndiyeno ndalama zikakhala kuti sizinaende bwino podzavutikana ndogwira chani yes sogwira ntchito akazapoma ntchitoyo muzapezeka ndalama kulibe kudikire zaka zina 40 kuti hotelo ipange phindu zosakhala bwino zaka 65 ino ndine sindikafike zaka 100 tineneza chilungamo tsogolera uka 65 ijo ukapuma ndi akhala enatu kuti ndikira amene izipange phindu kaye projected ni 36 years kuti ipange phindu Steve ichi chibwana atona jeno akanika sokukaonekera to 5:30 lachitatu kodi kanomba chani kamene kaukanika ukaonekera kachiwiri ati chakuti ndofunika iwo ndofisi yawo malinga ndi busy ndofisi yawo ndi malamulo amene adapasire masiku 7 kuti akhozekere sakukana ukaonekera uzipire kuti akaonekere komanso adalingalira kuti atapita kukhala malizira paonse kukhala zinthu zowachitira bwino bayafuna abere maiso kaye akakhala umalizira ifaya inakudziwa mwina ndi mama chabwino olumfilimu timatha kuona nyambala yovuta kwambiri yomalizira koma amatha kuibayabe pamtima ngona pausa nyambala yomalizirayo mufilimu tumene tukamba za filimu right tukamba za filimu timatha kuona nyambala yovuta kwambiri imabwera kumalizira amaza kuibaya shanosa batongo ibaya pamtima
Chabwino. Wadi Antoliro baja. Yeah. Tunapanga zonse zija. Kwa series aho tunabaidwa muntiti. Bulu wadi ngamba ntiti. Ndikuzani ngamba sumanja. Ndasala omba. Steve. Mihala yantengo badali kukasiya. Imene ndithu yapezeka. Ngati mene ikungoyenda enda mmasaba mchezo omwe. Waitsata kapena? Kukasiya kuli Longwe. Unamba kumvera kuti kuli project yaikulu kwambiri. Chabwino. Yokuza nkhani ya migodi. Komwe kuli miyala mati ya rutile. Chabwino. Ndi graphite. Ndipo zimaoneka na mina kwendisa nkhani imeneyi timata solvent metals. Apanga update pa page yawo kuonesa kuti dziko la Malawi pa dziko lonse lapansi lili ndi miyala ya mbiri. Pa dziko lonse lapansi. Ndife number 1. Osaka ku Africa. Kasiya ku Longwe. Pakasiya pomwe papa. Chabwino. Miyala imeneyi ya rutile iyi. Amagwisa ntchito kupangira zipangizo za ndege. Ndi ndege zake za nkhondo. Ndege za nkhondo ndizonyamula anthu. Pano ndi maiko ambiri akwadziwa nguwa ntchito ilipo ndiyopanga zipangizo za ndege droni kachani zouluka izi. Chabwino. Maso tikangana nkhani ya zida za kuchipatala ma medical equipment zopangira zakeso ndi rutile amene tikanganaso nkhani ya penti amene ndi mapentayo nkhani yakeso imachoka so rutile yomwe ndikutati muone anthu tikudwala daily kufunika zipangizo za makono kwambiri. Miyala yake kukhala kukasiya. Ndege zosiyana mukamona maiko osiyana fiti ndege mwakuti miyala yake ndi imene kukasiya. Ale saka manganyuka amafuna kupenta. Yes. Miyala yake ndi imene. Kapena zipangizo zina za industry ma materials ena miyala yake ndi ya rutile. Pakasiya pomwe. Chabwino. Ndege ya graphite. Rutile ndi mbali ina. Kuliso graphite kukasiya. Malawi italemera. Steve apo ndiye italemera. So mene ino panopanga mene dziko tikunena za panga magalimoto oyendera magetsi. Miyala makama battery zipangizo zina za solar zosiyana timendera miyala graphite. Ndipo dziko lonse ifeyo pano pa Malawi. Koma chodabwitsa pakati atini 2.1 billion tons. 2.1 billion tons. Yomwe ili pasi pakasiya pachi. Amasainirana athu yazungu kusainirana kuti za kumapasana makoti zakazwezi Malawi official kunali. Komanda chodabwitsa chonena kuti boma lathu boma lapitalicha ndi boma tisili mafotokozi nkhani yokhuza nkhani yodamala. Kodi miyalayi tipindula bwanji? That's the question. Miyalayi ndi yandani? Kodi pa miyalayi tikamakamba za 2.1 billion tons ndalama zambiri zochuluka bwanji zikhale ku Malawi kuno? Akhale kuti ali dziko lino la Malawi. Sure. Kodi ngati dziko la Malawi poyambirira phindu lathu ndi chani? Kodi misonkho mwezi yoka pamene papa izichoka pondera zingati pamezi panja? Kodi amene akulembedwa ntchito kumene ndi anthu angati? Kodi iwowa adzigwira ntchito za chifundo zotani kumadera otani otani? Tizitumiza kuti miyala imeneyi akugula ndani komanso akugula raw kapena processed. Ma process awo migodi imeneyi kuchitika kuti? Chimenecho ndichomwe aboma tili ndi unaona nkhani zimenezi sibungabwere ndikuwafotokozera Malawi cheni chokhuza kasiya project kuti achimvetsetse mwina information ina tikumayipeza ndikumalankhula mwina ndiyolakwika isali chondifoti mukukhala chiti. Yes. Ndetambwirani mwauza Malawi kuti njijewa kuti anthu amve bwinobwino tikungomba rutile oyo. Kodi inyi rutile oyo pazomwe azibwerawo ziziyenda bwanji? Amalawi asintha motani zinthu zikungopeteka ulere. Gwirizano wathu ndi anthu amene wawo ndi otani chifukwa kumveka nkhani zambirimbiri iyayi zinatere tabwera nkhani ya migodi kuli chisisi anthu sakulula pamenepopo kuti fachani maboma onse safuna kuulula amakhala kuti akungobwera kukamba anthu akukasiya ziwakhunze bwanji zimenezi abwera tifotokozere bwinobwino tinaonera ife kukayerekera chiopsezo zonsezo tinaonera kukayerekera alisefu kukongola bwanji kukasiyako kani tu ndimene sikuti pano tikufuna kudziwa zimenezo
gwede timaliza motero pano pa Mibawa Television na Steve Kondo banda pamenepo ku Logos Lopo nkhani zosiyana soti anali pamenepo kugila makina kuti timveke bwino komanso tioneke bwino. Dzina langa Happy Kasinja Banda. Tibwerenso sabata ya mawa lachiwiri pa tibweretse program imene ya gwede mwakomanonse.